In this lesson, we'll learn a Karakia Whakatuwhera, an opening karakia. We'll slow it down a bit soon, but let's recite our karakia at full pace first. Wāhia, wāhia, wāhia te urutapu nui o tāne, te hautapu ariki, te pūtake kōrero, te wānanga ai nei tauira. E rongo e whakairihia ngā taumaha kia wātea te hinengaro, te tinana, te wairua i te arataka tū. Haumi e, hui e, tai ki e. Let's slow our delivery of our karakia down a bit, so we can learn and practice what we are saying. Wāhia, wāhia, wāhia te urutapu nui o tāne. Te hautapu ariki, te pūtake kōrero, te wānanga ai nei tauira. E rongo e whakairihia ngā taumaha kia wātea te hinengaro, te tinana, te wairua i te arataka tū. Haumi e, hui e, tai ki e. And now let's recite our karakia again at the speed it should be delivered. Wāhia, wāhia, wāhia te urutapu nui o tāne, te hautapu ariki, te pūtake kōrero, te wānanga ai nei tauira. E rongo e whakairihia ngā taumaha kia wātea te hinengaro, te tinana, te wairua i te arataka tū. Haumi e, hui e, tai ki e. Tēnā karawhiua. Give it a go.